Tinapalabas, naitabon ti bangkay ni Don Esteban. Kalpasan dayta, nagsublin da Luciano iti pagnanaedan da abalay iti rancho. Saan da nasangpetan ni Ama Josep, iso anagda. Dimteng ni Benito, ket imbaga da Luciano ti kawan ti lakay. Sinawar da ti rancho, ngem saan da nabirukan da itoy. Iti met Villa, masikuran met ni Pedrita, gapotadimot la kasarita idan ni Marisol. Inkedeng nangarod asarungkaran ni Doña Agosta. Kabayatan na, itimet ayan da Julia ken Rafael. Agsagsagana dan nga agluwas nga agturong iti Hacienda Gabriel. Itagagayem, adtuin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Saan kayo nakasapulan dito'y Villa Gabriel? Isu na pumanaw kayo, itamat lang! Senyorita. Tulang nida kayo? Ha? Benito, kasayatan no pumanaw tan, taday tati kayat na. Saan kayo nakasapulan dito'y Villa? Ala? Pumanawan nida kayo! Panaw! Papanantan, Benito. Naglogan ta iti kalesa. Ngam, di mo matla ibagat ti papananta. O iti kutsero. Di na amo no pangiturungan na kadata. Adda tayon diti pueblo. Papananta, Benito. Ay, papanantayo kaday. Diretson ti turugin tayo ang kalsada. Agturugin da ito, ijay kabisera. Sige. Idiretso mi jay kabisera. Ha? Anya ti aramidon ta ijay kabisera? Awan ti amok apagtarusan ta ijay. Ado ti kwartata nga impabalon kadata ni Senyorita Marisol, Pedrita. Adda usarin ta iti sadino man apakadanunan ta. Iswadi ka madanagan. Anya ka kaday? Nanamun tamut itatibiyag ti adda kwartana. Agsublitan tumut lang iti away. Agpalabas talang iti sumagmamanungal daw. Oy. Hala, idiretso na kami iti kabisera, kamsat. Ija iti papanan may. Apong Jose! Ayan mo, Apong! Apong Jose! Apong! Apong! Awan lata. Imposible. Saan na pumanaw na Apong Osip diti Ranjaw? Iso apatsyak nga dalang kita. Apong! Apong Jose! Kakadwa! Sawarin tayo ti kabakiran. Unain tayo dito apang birukan kinapong usay. Hey. Hey. Ah. Naglawag ang makita ti desdes itayan ti dakla pinoon ti balitay. Ay, kakadwa! Umasidag tayo itayan ti dakla balitay. Ada desdes dita. Amang ano, adamit dita ni apong usay. Kaslang naunag data. Kita nyo, adabo. Adda sirok ti dakkel apon ti balitay. Dakkel abato data nagbatayan ti puna. Kasano data? Kasla... Ah, kakadwa! Kakadwa! Kuweba ti sirok ti balitay. Kitaan tayo di tawag. Ang mga ano adda dita ni apong usay. Ulit nga raw. Kita tayo ba, pagpaso. Yung kabubutang mag. Apong usay! Apong! Nga yung siya daw. Kabalang nga yasunod dito, tawatin doon. Natayan ni apong usay! Ay, apo, dati ka nun niya, Bawsay. At daw may dito yung kadwak amang yulikin kwara dita! Yes, sino ti bumababakal kayo?
Anya dayta nakawiwitan iti adu aramot ti balite. Kasla... Ha... Lakasa! Anya kayo, Luciano? Umulog kami dito ay mon. Ure sa anin! Awan umulog ka na kayo dito yan! Kabala! Kabailan na ka na. Di rumbang ang makita na dayta alakasa. Ikagumaan ka, Yuli, apong usay. Urayan na kong dita! Ikarigat at abaklahin na apong usay. Diyos ko, si Mikilan tibagin ni apong usay. Diyos ko, hanya tayo ito ay namapaspasamak. Agtuin na apong usay! Awatin niyo! Awatin niyo! Awatin niyo! Naitakdan tayo ni Tikoy ba? Ngam bangkayan na apong usip kakadwa. Mga ramid tayo iti na Akilis abulaw. Apang ikabilan tayo iti bangkay na. Asiwan tayo ngay pa ni Jipurok kakadwa. Sige. Adaw mo na kada kayo ni Jipurok. Ipakamuyo kadag iti kabalay na. Sa kunti mo na, Luciano. Dua kami Sige. Dua kayon kini Binaw, ang taon. Ipagayon ka dagiti kapurukan napagteng ni apong usay. Agdiritso kay tumato ni Jay Villa. Tay bagayo kini Senyorita Marisaul. Kan tapno, mamuan ni Mang Binitaw. Kan uray mo't dito'y ranchaw. Uwag, da kami hindi makamaw. Intan? Kakadwa. Ano ganyan? Kita nyo dayta, agda iti ampirti balite. Naglupusan sa tiulag dayta. Ulag nagpaiso. Naglupusan ti ulag nagpaiso. Lukas na. Kakadwa! Nas ka na makapana tayo dagos dito eh. Ay, nagdakpal tayo talupos ni ulag. Pagkato tayo latan na pang usip. Wan! Di tatapaw ti pangaramitan tayo iti pangasiwan tayo kunkwanan. Wan! Pumanaw tayo hindi tayo kakadwa. Dan! Awanin ti tao dito, Villa. Awanin ti kadwa ni Siak dito eh. Iso na agsubliak pa ilang ija Espanya. Abuela Margarita, umayag mo't lang dito Espanya. Diyak kayatan dito Hacienda Gabriel. Dagiti papeles na kasapulan ni Siak iti biyahe. Isulatan ti itugot ni Siak. Dahito iladawan ni Papa. Papa, porke pinanawan ni si Siak. Saan ko nakabaalan ti agsulsulo dito Hacienda? Iso na pumanawak matlang. Dispensami, Papa. Asino dayta nakaslasig sigurado na nagtuktok iti puerta ti Villa? Saan kayo nakasapulan ditoy? Pumanaw kayo amin! Pumanaw kayo amin! Awan kasapulan ni Siak kada kayo! No, sino kayo na disturbo? Pumanaw nida kayo! Kabalyo? Kitaan ni Siak dito bintana. Caballeros? Saan ko nakasapulan dagita na tattao? Agaramid tayo iti lungon ni apong usip. At datablay ti sirok ti balayda. Wan, insaga na nagayam, aparakin ko na matlaang. Uwin ka now. Maaramid alungon dagita atabla. Ho! Ho!
Ni Senyorita Marisol. Sabdag! Pumanaw ni Siak dito'y Hacienda Gabriel. Kat sika, Luciano. Sika titalkan ni Siak, nagasikaso iti amin dito'y Hacienda. Ha? Saan maikari, Senyorita? No, saan naibaga ni Sika ti kasta? Awanan ti sabali na talkan ni Siak, nagasikaso dito'y. No di sikalaan. Kahit ni Mang Benito nga Senyorita. Awandan na agasawa. Anya? Pinapanaw ni Siak ida. Amangan mo dito ay tinagkamangan da? Nay, awanda, Senyorita. Saan mo nakita ida? Dakal nagatad ti kwarta ti impabalon ni Siak kadakwada. Napanyatan isuda iti adayo. Luciano, basta sika ti bilinan ni Siak. Papanam ka di, Senyorita? Agsubli ni Siak ija Espanya. Saan na maibaga ni Siak no kaano ti panagsubli? Kada kayo amin nakasamak iti Hacienda Gabriel. Kaya't ko naawan ti agbalin na gamrod kada kayo. Ito jo ti maiparbang na bingay ti Hacienda. Iti maapit yo, iti amin na panagapit. Ni Luciano ti makaam mo na mangidulin kat ipatulod ni iso ija Espanya. Luciano, itad amin ni Siak ti kasapulan ni Sika. Adda abogado ti pamilya Gabriel. Sumurot ka ni Siak, taado ti ibaga ti abogado. Iso ti mangibaga iti amin na aramidan ni Sika. Senyorita? Wan gayam. Natayan nila kay Jose? Nagbayad iti basol ni iso kan ni Papa. Senyorita, kaskin ni Senyor Esteban, ulag matlaan tinang patay kan kwa na. Kinagat ti ulag. Uwan, Senyorita, patsin nyo kumangawan basol ni Ama Jose. Ulag tinang patay kin ni Papayaw. Nalabit kayat apatayan na apong usip ti ulag nakakagat kin ni Senyor. Isoan, nagsubli ti lugar nakakitanday ti ulag. Ngam, isumat ti napatay ti ulag, Senyorita. Oh, Diyos mio. Kulibra? Ulag? Diyos mio. Nakabutbutang diti rancho. Iti kabakiran, Senyorita. Delikado iti kabakiran. Ijay tayan dagiti nagduduma kita ti atap anabiyag ngagdangran. Bueno, sumurot ni Sika, Luciano. Sikanton ti pangtidan ni Siak iti kwarta. Na mausar iti panakataripato ti bangkay nila kay Josep. Vamos! Kasa talaga ni Luciano. Kakatwa, agsasarita tayong to iti panagsublay. Mala, ituloy yon nga ramidon tilungaw. Sumurot-takin ni Senyorita Marisol nga magsublyak adagaws. Adayo pa'y nanang? Adayo pa'y karurwar laang to'y naglugaran ta iti syudad. Diyak maawatan tirignak. Talaga akas na anak ko. Kagurak ti amak. Ken uray ti inak. Magagaran ak mat ang makakita katakwada. Saan laang asika ti magagaran?
Kalpasan ti agarup 20 atawan manipod iti. Magagara nakmat nga agsubli iti lugar anak naedak iti labayan. Ay, kumusta nga tamag ni Edita? Nagsubli nga ta iti asyenda. Sino nga Edita, nanang? Ha? Di na amo ti maipapan ka ni Edita. Ako anak, gayom ko ni Edita. Pimanaw mo't lang iti day di ipapanaw ko iti San Gabriel. Nailawan kon adi impagpagat iba ipapan kan ni Edita. Iso a panunutang pa'y nurumbang nga ibagakot ti amin. Wen, tilaangan maipapan ka na Edita kan gringo ti jakpay na ibagakan ni Rafael. Agam, dumtang to ti gundawa ay ibagak to matlaang. Anak, tapno di ka matagtagan iti biyahe. Iridap mo pala. Saan? Kaya't ko abuyan ti malabasan tayo aluglugar. Da kayo ti rumidap, nanang. Ay, sa bagay. Napuyatanak idirabii. Sige. Agsadag kayo kanyak, nanang. Rumidap kayon. Kakabsat, di ko madilaway no apay asyaklaang tagsubli ita ije Villa. Anya ti kunan ni senyorita. Ita ti panagluwas na agpamanila. Agsubli ni Espanya, kakabsat. Ay, biyaman na kagsubli mo't lahagan. Ngam naingat ti bilin na. Sana ga pa ta awan di tayo kat agpiesta tayon. Saan, kakabsat? Itod tayo ti umno apare ti asyenda. Kat ti mailaka ipatulod ko kinkwana ije Espanya. Ay, kastaya. Wen, kakabsat. Adda ti abogado ti pamilya Gabriel. Iso ti makamaw iti panakapaitulog ti amin nabingay ti asyenda kadag iti maapit tayo. Ay, kasigahan ti mapasama ka. Ala, kakabsat. Panawan kayo pay. Inton bigat ti panangitabon tayo iti bangkay ni Apong Osep. Iso nga, agsisinaranay tayo. Bantayan tayo ti bangkay na iti agpatnag inton rabi ay. Nay, panawan kayo pay, kakabsat. Diyak kaya't niya aguray ti mabayag ni Senyorita Marisol. Sige, itulod mo nga rudan, Luciano. Ket uwin kayam. No asino kada kayaw ti mangpalubos iti anak na. At ako mas sumurot kini pilita ije Villa. Isuda ti agbalin a babawnan wenno agbantay ije a mangdalos iti Villa. Kabayatan ti kawan ni Senyorita Marisol. Ay, jay anak kaon. Gayam ni pilita jay anak ko. Ala, kasaritam nga raw, tata. Itulog tayo ito, ida. Apaman ang malpas ti problema tayo iti panakaitabon ti bangkay na Apong Osep. Nay, panawan kayo ba? Agsubliak, apaman na mailugan ko ni Senyorita Marisol, ijay ilay. Anya ti mapasamak iti asyenda Gabriel, iti ipapanaw ni Marisol. Gagayem. Di uliway na denggen, tituloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!